مر يوم مر شهر مر دهري وسط لهو واتكال ضاع عمري صدركم bukankah dunia ini begitu melelahkan berkali-kali kita letih dibuatnya bisnis karir ego nafsu dan kepentingan semuanya membakar obsesi kita sejadi jadinya hingga kita terengah-engah mengikuti kehendaknya Ya. Dan bukan itu saja. Mereka membuat kita rela mengorbankan apa saja. Ya. Apa saja? Harga diri, kehormatan, keluarga, dan bahkan agama kita. Karena obsesi-obsesi dunia yang ganas itu, rasanya Sudah terlalu lama kita melupakan Allah. Batasan halal dan haram sudah lama terhapus dalam batas-batas pertimbangan kita. Lidah ini telah lama kelu untuk menyebut namanya. Kedua tangan ini nyaris tak pernah lagi menengadah mengadukan kefakiran diri ini padanya. Dan kening ini, entah telah sekian lama tak pernah tersungkur larut dalam sujud dan air mata, saudaraku. Sampai kapan semua itu harus terjadi? Sampai esok, bulan depan, tahun depan, duhai. Esok belum tentu akan hadir dalam hidup kita. Mungkin esok dunia telah berakhir bagi kita. Mungkin esok kita telah terbujur kaku di sudut rumah mewah yang selama ini melenakan kita. Mungkin esok secara tiba-tiba semua orang menangisi kita. Mungkin esok kita telah meninggalkan semuanya Dan tiba saatnya Untuk mempertanggungjawabkan semuanya Saudaraku Pulanglah Pulanglah kepadanya sekarang juga Tersungkurlah di hadapannya Karena dia Allah Tuhanmu dan Tuhanku Begitu bahagia dan gembira dengan pertaubatan-Mu Wafiqun <sess> bil'afu ya Rabbi wa'adri Innama qadja'a syawru Fihi sawmun fihi khayrun Fihi akhun fihi a'idkun فرصة فيه لعمري إنما قد جاء شهر فيه صبر فيه خير فيه عفو فيه عتق فرصة فيه لعمري بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ان الارض يرثها أن أرض يرثها عبادي الصالحون إن في In... السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa ashhadu anna Muhammadan abduhu rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadyi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin amma ba'd. Para hadirin uh, kaum muslimin dan muslimat, ikhwan dan akhwat, pemirsa Stiba TV di mana saja berada. Hafizakumullah taala jami'an. Alhamdulillah. Pada Malam hari ini di malam Rabu malam ke 12 eh, cuma eh, bulan Rajab 1442 Hijriah eh, dengan izin Allah dan taufiknya kembali kita hadir bermajlis untuk sama-sama membaca dan mengkaji hadis-hadis dari Nabi kita yang tercinta Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis-hadis beliau yang terdapat dalam kitab Al Adabul Mufrad, karya dari Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim al Bukhari, Rahimahumallahu Taala. Hadirin sekalian, <coughs> pembahasan kita dalam kitab ini. sudah masuk di bab yang ke-72. Pada pembahasan kita yang terakhir di pekan yang lalu, kita sudah membahas bab tentang al-karm atau kemuliaan. Dan malam ini babnya berjudul Babun bab yang ke-72, Babun Al-Ihsanu ila al-barri wal fajri. al-ihsan berbuat kebaikan ilal barri kepada orang yang baik wal dan orang yang tidak baik atau orang yang jahat dalam bab ini cuma satu hadis yang disebutkan dan tepatnya satu asar ya yang disebutkan yaitu asar yang mukuf sampai kepada Muhammad bin Ali bin Al Hanafiyah dikatakan sini <coughs> kata Imam Bukhari rahimallahu taala haddatsana al-Humaidi Qala haddasana sufyan ya humaydi Abu Bakar ya Abdullah bin Zubair al-Humaydi Guru dari Imam Bukhari Yang mendapatkan kehormatan Namanya disebutkan pertama kali Dalam Sohi Bukhari ya, Dalam hadis yang pertama dalam Sohi Bukhari Imam Bukhari memilih jalur periwayatan Yang datang dari guru beliau الحميدي قال حدثنا الحميدي عبد الله بن زبير أبو بكر الحميدي قال حدثنا سفيان سفيان السني سفيان بن أيينة قال حدثنا سالم بن أبي حفصة عن منذر الثوري أن محمد بن علي ابن الحنفية محمد بن علي بن حنفية أنا من علي بن أبي طالب رضي الله عنه salah seorang tabi'in yang mulia ya. Jadi asari nasar maqtu ya karena uh, sampai kepada tabi'in Muhammad bin Ali bin Hanafiyah ini anak dari Ali bin anak, uh, anak dari Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu selain dari Fatimah. Ya ibu beliau dari Banu Hanifah karena itu dia disebut dengan Ibnil Hanafiyah. Muhammad bin Ali ibn al Hanafiyah menyebutkan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surat Ar Rahman di ayat ke-60, hal jaza ul ihsani illa al ihsan. Bukankah balasan kebaikan tiada lain melainkan kebaikan juga? Kal beliau mengatakan menafsirkan atau menjelaskan ayat ini, hia hia musajjalatun hiya musajjalatun lil barri wal fajri bahwa kebaikan itu dia sifatnya mutlak kepada orang yang baik dan kepada orang yang tidak baik atau orang yang jahat. Qala Abu Abdullah berkata Abu Abdullah yang dimaksudkan di sini adalah Imam Bukhari sendiri. Qala Abu Ubaid, Abu Ubaid ya, Qasim bin Salam Musajjalatun mursalatun Makna dari musajjalatun adalah mursalah Ya Uh, khuas kalian, <coughs> jamaah sekalian, uh, riwayat kita ini kalau dilihat dari sisi sanatnya maka dia riwayatnya san sanatnya Hasan ya insyaallah. Pertama ini agak ringan ya, tidak terlalu bermasalah karena tidak sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita perlu uh, sangat teliti melihat kualitas sanatnya ketika dinisbatkan secara marfu sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun asar-asar yang mauquf dari sahabat atau mauquf maknanya tidak bertentangan dengan dalil-dalil yang lain, maka ya ulama kita tidak terlalu memperketat dalam persoalan memperhatikan kualitas sanatnya walaupun kalau kita bisa menyimpulkan bahwa sanatnya juga sanat yang baik ya tentu saja ini lebih menentramkan perasaan kita, hati kita ketika kita menukilkan dan menisbahkan kepada orang tersebut dan riwayat ini seperti yang kita sebutkan kalau diperhatikan sanatnya maka dia sampai kepada derajat hasan karena di sini ada sedikit persoalan pada Salim bin Abi Hafsah ya Salim bin Abi Hafsah ini seorang yang soduk ya seorang yang shudduq artinya derajat hadisnya paling tinggi hadis yang hasan ya kecuali kalau didukung oleh sanad-sanad yang lain apatah lagi beliau juga di terindikasi terpengaruh dalam sebagian uh, pengaruh syiah ya karena itu uh, atau bukan ya tersyuk ya atau ada pengaruh dari uh, bidah ya karena itu derajatnya uh, hasan ya insyaallah taala e, jemaah sekalian <tuh> ada beberapa hal yang perlu untuk kita fahami dari Uh, riwayat kita ini ya Imam Bukhari rahimallahu taala membuat satu bab yang menjelaskan tentang pentingnya perbuatan ihsan ya pentingnya perbuatan ihsan kalau yang lalu tentang kemuliaan dan kemuliaan ini biasa al-karam biasa dia diidentikkan dengan kedermawanan ya kedermawanan dalam persoalan harta dan hal-hal yang semacamnya untuk ihsan maka maknanya lebih umum lagi ya maknanya lebih umum al ihsan dan ihsan kita tahu dalam hadis Jibril alaihi salam dijelaskan bahwa ihsan adalah derajat yang paling tinggi dalam agama kita ini maratibuddin ada tiga yaitu al islam al iman dan al ihsan islam yang di wujudkan dalam bentuk pengamalan rukun-rukun Islam dan iman dia diwujudkan dalam bentuk mengimani rukun-rukun iman yang enam dan ihsan adalah kualitas yang paling tinggi di mana seseorang beribadah kepada Allah seakan-akan dia melihat Allah namun jika tidak melihatnya maka dia yakin dengan seyakin-yakinnya bahwa Allah senantiasa melihat dan mengawasinya. Ini derajat yang sangat tinggi yang didapatkan oleh orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka wajar ketika dia disebut sebagai derajat yang paling tinggi dan ihsan juga bisa bermakna adalah perbuatan kebaikan secara umum, ya perbuatan kebaikan secara umum. Kalau dalam hadis Jibril, ya hadis Jibril disebutkan bagaimana orang ihsan itu adalah orang yang beribadah dan yakin bahwasanya dia berusaha untuk melihat Allah dan yakin bahwa Allah melihatnya ini kadang mungkin di khususkan seakan-akan dalam ibadah-ibadah langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya apatah lagi ketika dia mau beribadah semacam salat berusaha untuk ya merasakan ya bahwa dia melihat Allah namun tentu saja di dunia seorang muslim, seorang mukmin tidak bisa melihat Allah secara langsung maka dia yakin bahwasanya Allah ketika dia mengerjakan ibadah tersebut Maha melihat. Ini juga bisa diamalkan ketika seseorang berbuat ihsan kepada orang lain, yang berbuat ihsan kepada orang lain. Bahwa ketika dia berbuat ihsan kepada orang lain, berbuat kebaikan kepada orang lain maka dia melakukan itu karena Allah Subhanahu wa taala. Karena berbuat kebaikan kepada orang lain tidak harus orang tersebut melihat kebaikannya, mengetahui kebaikannya. Ya kita tahu kisah-kisah para salaf. Begitu banyak di antara mereka yang melakukan sedekah atau melakukan kebaikan-kebaikan kepada umat secara umum, namun mereka tidak terlalu berharap diketahui bahwa merekalah yang berbuat kebaikan tersebut. Tapi mereka melakukannya karena Allah yang mah mengetahui setiap kebaikannya. Ya, bahkan mereka-mereka melakukan kebaikan kepada binatang-binatang, hewan-hewan. Dalam kesendirian mereka yang tidak ada bisa memuji mereka dan tidak ada yang bisa membalas jasa mereka kecuali Allah Subhanahu wa taala. Itu juga adalah bagian dari ihsan yang merupakan derajat yang sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan ihsan ini pun di sisi yang lain ya selain karena keikhlasan orang yang ihsan dan selain karena orang yang ihsan memang melakukan kebaikan dengan upaya kualitas yang terbaik juga karena ihsan ini dia menjadi yang tertinggi karena dia adalah ibadah yang memberikan manfaat kepada orang lain yang memberikan manfaat kepada orang lain orang yang berbuat ihsan adalah orang yang Biasanya, melakukan manfaat kepada orang lain. Adapun Islam kita dan iman kita adalah hal yang sangat mendasar, tapi sebagian orang hanya melakukan ajaran-ajaran tersebut, dan manfaatnya tidak langsung terasa, efeknya tidak langsung didapatkan oleh orang-orang yang ada di sekitarnya. Adapun ihsan, maka dia melakukan kebaikan yang dirasakan manfaatnya. dampaknya secara meluas pada orang-orang yang ada di sekitarnya bahkan mungkin jauh ke sana orang-orang merasakan kebaikan yang dilakukannya maka tidak mengherankan kalau derajat ihsan adalah derajat yang sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala sebelum kita bahas tentang beberapa hal terkait dengan ihsan kita lihat di sini ya Muhammad bin Ali bin Al-Hanafiyah ini beliau seorang yang siqa juga ya Uh, walaupun mungkin beliau tidak setenar tidak uh, seterkenal ya Hasan dan Hussein ya Hasan bin Ali dan Hussein bin Ali ini keduanya memang sahabat ya Hasan bin Ali Hussein bin Ali berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabat adapun Muhammad bin Hanafiya Muhammad bin Ali ini anak dari Ali bin Abi Talib ini uh, tabi'in tidak bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi sepakati bahwa dia seorang yang siqah seorang yang juga terkenal tabi'in yang mulia yang memiliki banyak keutamaan. Di sini beliau menafsirkan firman Allah hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Ayat ini menjelaskan satu kaidah yang disebutkan oleh para ulama kita kaidah al jazaa'u min jinsil amal ya al jazaa'u min jinsil amal ya al jazau min jinsi al amal balasan itu sesuai dengan jenis amalan yang kita akan dapatkan sesuai dengan amalan ya balasan yang akan kita dapatkan sesuai dengan amalan yang kita lakukan Allah mengatakan ya pertanyaan yang pertanyaan sebenarnya ini bukan untuk menunggu jawaban ya ini dalam istilahnya al istifham at taqriri ya ini istilahnya ini al isti'fam atau takriri pertanyaan untuk menetapkan ya bukan al isti'fam al ingkari ya ada juga kadang isti'fam pertanyaan untuk mengingkari sesuatu nah seperti uh, apa waman ahsanu minallahi hukma ya uh, atau uh, seperti apa hukmal jahiliyah ya bugun? ya apakah hukum jahiliyah yang mereka cari situ pertanyaan Pertanyaan yang tidak membutuhkan jawaban sebenarnya tapi pertanyaan yang berbentuk pengingkaran terhadap mereka-mereka yang mencari hukum selain hukum Allah Subhanahu wa taala. Itu dinamakan al-istifham al-ingkari. Ada juga al-istifham at-takriri, pertanyaan untuk menetapkan. Di sini dikatakan hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan? Apakah bukankah bukankah balasan untuk perbuatan ihsan juga adalah perbuatan ihsan? Ini seakan-akan pertanyaan, tapi sebenarnya untuk menetapkan bahwa memang demikian. Siapa yang melakukan kebaikan, dia akan mendapatkan kebaikan. Ya, siapa yang menanam kebaikan, maka dia akan menuai kebaikan tersebut. Wal aksu bil aks dan tentu saja kebalikannya juga demikian. Ya, bahwa jazau jaza usaiyah ya, dari perbuatan Uh, kejahatan itu juga lah sama dengannya itu kejahatan yang serupa dengannya dan ayat-ayat uh, tentang uh, apa tentang kaidah ini sangat banyak dalam Al-Quran dan juga disyaratkan oleh firman Allah dalam surat An-Naba' jazaa balasan yang setimpal ya balasan yang setimpal dan Allah juga mengatakan fadhkuruni azkurkum hendaknya kalian mengingat aku niscaya aku pun akan mengingat kalian dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum dan uh, tunaikanlah janji kalian kepada aku niscaya aku kata Allah akan menunaikan janjiku kepada kalian in tansurullaha yansurkum dan jika kalian menolong agama Allah maka Allah pun akan menolong kalian dan dalam hadis-hadis juga demikian ya Allah mengatakan Nabi kita saw mengatakan ihfadillah yahfadzka jaga Allah Allah pun akan menjagamu dan seterusnya dan sebaliknya juga demikian ya Allah subhanahu wa taala mengatakan Nasullaha fanasiyahum mereka melupakan Allah maka Allah pun melupakan dan meninggalkan mereka ya. Uh, ini adalah satu kaedah yang sangat penting dan di sini dikatakan tentang ihsan ketika menafsirkan ayat ini Muhammad bin Hanafiyah Muhammad bin Ali ibn al Hanafiyah mengartikan mengatakan musajjalatun lil barri wal fajiri bahawa kebaikan itu yang akan mendapatkan kebaikan yang serupa itu musajjalatun. Apa makna musajjalah? Apa maksud dari Muhammad bin Hanafiya dari perkataan beliau musajjalah? Di sini Imam Bukhari mengutip perkataan Al-Qasim bin Salam yang mengatakan makna dari musajjalah adalah mursalah. Mursalah artinya sesuatu yang mutlak yang dikirim secara mutlak. Ya, artinya dia berlaku kepada siapa saja, ya. Makanya beliau katakan musajaratun artinya sifatnya mutlak, Hal aljazaa'ul ihsan illal ihsan, bahwa kebaikan yang kita lakukan kepada siapa saja, entah kepada orang yang baik-baik maupun kepada orang yang jahat, maka balasan yang akan kita dapatkan dari Allah adalah kebaikan. Ya, walaupun yang kita berikan kebaikan itu mungkin orang yang tidak baik di sisi Allah Subhanahu wa taala orang yang jahat tapi insyaallah kita tidak akan pernah kecewa dengan balasan dari Allah Subhanahu wa taala tidak pernah kita merugi orang yang berbuat kebaikan walaupun kebaikannya dia berikan kepada orang yang tidak baik pernah kita bahas hadisnya dalam uh, lu'lu wal marjan hadis tentang orang yang bersedekah yang berniat untuk bersedekah ternyata sedekahnya jatuh di tangan seorang pencuri juga ada yang jatuh di tangan seorang pezina ya ketika dia tahu dia sempat sedih sempat kecewa karena dia tidak niatkan itu dia niatkan dia memberikan sedekahnya kepada orang miskin orang yang baik-baik orang yang soleh tapi ternyata jatuh justru di tangan orang yang seperti itu tapi dikabarkan oleh nabi kita sallallahu alaihi wasallam bahwa dia tetap akan mendapatkan balasan sesuai dengan apa yang dia niatkan dan apa yang telah dia lakukan dari kebaikan tersebut. Dan uh, sebagian mengartikan ya sebagian mengartikan uh, musajjalah, musajjalah juga bisa bermakna uh, al-malu al-mabzul, ya al-mal al-mabzul yaitu harta yang diserahkan, harta yang dikerahkan, harta yang dikeluarkan ya yang dikorbankan, yang kita berikan. Ini di antara makna musajjalah dan maknanya tidak bertentangan ya maknanya tidak bertentangan e, ada yang sifatnya lebih umum dan ada yang sifatnya lebih khusus e, jamaah sekalian kita perlu melihat beberapa ayat-ayat yang memuji atau dalil-dalil yang menyebutkan tentang persoalan ihsan ini tadi kita sudah sebutkan beberapa di antaranya kemudian dalil-dalil e, yang lain tentang keutamaan ihsan adalah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Baqarah ayat 195 yang ketika Allah mengajak hamba-hambanya untuk berinfak lalu Allah mengatakan wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin kata Allah Subhanahu wa taala berbuatlah kebaikan karena sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang berbuat kebaikan Salah satu cara kita untuk mendapatkan mahabbatullah, cinta Allah kepada kita adalah kita berbuat kebaikan kepada Allah tentunya, kemudian kepada makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita berbuat kebaikan secara umum wa ahsinu. Innallaha yuhibbul muhsinin dan kita tahu kaidah yang penting yang diajarkan oleh ulama kita laisa syanu an tuhibba innamasyanu an tuhabba tidak penting kamu ngaku cinta kepada Allah. Tapi yang penting adalah Allah mencintaimu. Kalau kita sekadar ngaku cinta Allah, semua orang bisa mengaku. Kulun yadda'i. Ya, semua orang bisa ngaku-ngaku. Tapi persoalan besarnya adalah, apakah kita dicintai atau tidak? Ya Inilah yang seharusnya menjadi PR besar bagi kita. Menjadi pertanyaan yang besar bagi kita. Yang harus segera kita jawab. Dan harus kita usahakan jawabannya adalah jawaban yang terbaik. dan di sini Allah telah menyebutkan salah satu kiat untuk kita mendapatkan mahabbatullah kecintaan Allah yaitu kita memperbanyak berbuat kebaikan wa ahsinu berbuatlah kebaikan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyukai ya cinta mahabbah Allah akan sampai akan diberikan dan ditujukan kepada orang-orang yang berbuat kebaikan kepada siapa sekali lagi kepada semuanya, kepada orang-orang yang soleh tentunya, dan kepada orang-orang yang siapa saja yang merupakan hamba-hamba Allah Subhanahu ta'ala Bahkan lebih dari itu, Islam agama kita mengajarkan untuk berbuat kebaikan sampai kepada makhluk-makhluk hidup lainnya, sampai kepada makhluk hidup yang lainnya, bahkan ya kepada benda-benda mati pun ya kita diperintahkan untuk tidak melakukan hal-hal yang bisa merusaknya. ya selama dia tidak mendatangkan mudarat tentunya ya wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin kemudian di antara dalil yang lain yang menjelaskan tentang keutamaan perbuatan ihsan adalah firman Allah Subhanahu wa taala di akhir dari surat al-ankabut ya di akhir dari surat al-ankabut Allah Subhanahu wa taala mengatakan walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha la ma'al muhsinin orang-orang yang bermujahadah bersungguh-sungguh di jalan kami maka kami akan tunjukkan kepada kami jalan-jalan kebaikan tersebut dan Allah bersama dengan orang-orang yang berbuat kebaikan perhatikan ayat ini ya Allah Subhanahu wa taala mensyaratkan kepada kita dua hal ya yaitu mujahadah walladzina jahadu sungguh-sungguh mengorbankan segala potensi yang kita miliki bukan asal-asalan bukan bermalas-malasan bukan sekadarnya tapi ada dedikasi ada perjuangan ada pengorbanan ada juhud mujahadah walladzina jahadu lalu fina di jalan kami keikhlasan ya, jadi perjuangan pengorbanan yang dilandasi oleh keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala di jalan agama Allah bukan di jalan kesesatan bukan di jalan syaitan bukan kerana hawa nafsu tapi kerana ikhlas di jalan agama Allah Subhanahu wa taala siapa yang bersungguh-sungguh dengan niat yang niatan yang ikhlas maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan nahum subulana Allah Subhanahu wa taala akan menunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami. Ya, makanya sebagian ulama kita mengatakan siapa yang ikhlas dalam menuntut ilmu dan dia bersungguh-sungguh untuk mengamalkannya, maka Allah akan membukakan lagi baginya jalan-jalan ilmu berikutnya dan jalan-jalan amal berikutnya. Ya, siapa yang menuntut ilmu dengan keikhlasan, maka dia akan terus ditambahkan ilmunya karena Allah akan membuka lagi baginya jalan-jalan dari ilmu-ilmu yang lain yang belum dimilikinya. Allah mewariskan baginya dari ilmu yang telah dimilikinya yang telah diusahakannya dia telah bermujahadah untuk mendapatkannya dengan penuh keikhlasan datang lagi ilmu-ilmu berikutnya sebagaimana orang yang bersungguh-sungguh dengan penuh keikhlasan mengamalkan amalan-amalan kebaikan-kebaikan ibadah kepada Allah dan perbuatan baik kepada sesama manusia maka dia tidak akan berhenti sampai di situ Allah akan membukakan lagi baginya peluang-peluang untuk berbuat kebaikan. Makanya jangan heran ketika ada seorang yang kita dapatkan begitu banyak kontribusinya kepada umat. Sebagaimana kadang kita dapatkan sebagian orang yang alal farak, rojulus sifat yang dikatakan oleh sebagian ulama kita rojulus sifat, orang yang nol, ya tidak punya kontribusi sama sekali, tidak punya prestasi, orang yang kosong pengangguran, yang kadang bingung bangun dari tidurnya lalu berapa jam ke depan apa yang harus dilakukan sehingga dia Ya mungkin melakukan hal-hal yang maksiat, perbuatan-perbuatan yang sia-sia atau sekadar istirahat yang menghabiskan usianya dalam kesia-siaan yang seperti itu. Namun sebagian orang begitu lelah, begitu letih dari satu kebaikan kepada kebaikan berikutnya, bahkan dia merasa masih banyak di sana kebaikan yang harus dilakukannya karena terbuka padanya ilham, terbuka padanya beberapa jalan-jalan uh, kebaikan yang Allah bukakan kepada mereka dari kebaikan-kebaikan yang dilakukannya. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana dan Allah mengatakan wa innallaha maal muhsinin. Mereka mendapatkan apa? Ma'iyatullah. Ya, mereka mendapatkan ma'iyatullah yaitu kebersamaan dari Allah. Jadi kalau tadi mendapatkan mahabbatullah maka janji di surat Al-Ankabut ini mendapatkan ma'iyatullah dan ma'iyatullah di sini bukan sekadar ma'iyatullah kebersamaan Allah artinya Allah mengetahui perbuatan mereka tapi ialah ma'iyatullahil khassah kebersamaan Allah yang sifatnya khusus yaitu Allah bersama mereka Allah senantiasa melindungi mereka Allah senantiasa menjaga mereka Allah senantiasa memberikan apa yang mereka butuhkan dan Allah menyelamatkan mereka dan melindungi mereka dari setiap mara bahaya yang bisa mengancam mereka itu makna dari ma'iyatullahil khassah yang diberikan kepada hamba-hambanya yang suka berbuat kebaikan. Maka jangan berhenti ya untuk berbuat kebaikan. Dan di ayat yang lain di surat Al-Qasas Allah mengatakan wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Ya ini juga satu kaidah penting dalam ihsan. Bahwa ketika kita berbuat ihsan, kadang ada orang berpikir untuk apa saya berbuat kebaikan kepada si fulan? Si fulan tidak berbuat kebaikan kepada saya. Untuk apa saya berbuat kebaikan kepada dia? Untuk apa saya berbuat kebaikan kepada hewan? Untuk apa? Allah mengatakan wa ahsin kama ahsanallahu ilaih. Kalau kita sadar bahwa Allah telah berbuat kebaikan yang sangat banyak kepada kita, maka itu merupakan alasan yang cukup untuk kita juga berbuat kebaikan kepada sesama manusia. Bukankah kadang kita melakukan pelanggaran dosa dan maksiat, tapi nikmat Allah tidak pernah berhenti tercucur kepada kita sekalian. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan-kebaikan kepada hamba Allah yang soleh sebagaimana orang kafir pun masih terus Allah berikan kepada mereka nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang sangat membangkang, orang yang sangat sombong kepada Allah pun hari ini bergelimang dengan berbagai macam harta dan kenikmatan dari Allah. Allah berbuat kebaikan kepada mereka walaupun hanya di dunia ini. Maka jika Allah telah berbuat seperti itu, maka seharusnya kita pun berbuat yang demikian. Apatah lagi jemaah sekalian. Di antara fungsi berbuat kebaikan kepada siapa saja Termasuk orang yang mungkin masih lemah iman Mungkin masih orang jahat Bahkan mungkin kepada orang kafir Ini salah satu metode jalan wasilah untuk mendakwahi mereka ya, Bukankah dalam Islam ada yang diselakan Al-Mu'allafaqlubuhum ada orang yang perlu dijinakkan hatinya, perlu dilunakkan hatinya. Dan di antara cara melunakkan hati seseorang adalah dengan berbuat kebaikan kepadanya ahsin ila nasi tastabid qulubahum berbuat baiklah kepada manusia niscaya kamu akan dapatkan hati-hati mereka tunduk patuh kepada kalian ya kalau kita berbuat baik kepada orang lain maka dia tidak punya alasan kecuali dia harus atau dia akan membalas budi kita dan mungkin apapun yang kita perintahkan yang kita arahkan maka dia akan mengikutinya bahkan boleh jadi kita mengajak dia untuk menjemput hidayah Allah masuk ke dalam Islam atau lebih taat kepada Allah Subhanahu wa taala maka dia menerima karena dia mengetahui kita begitu banyak berbuat kebaikan kepadanya. Ini di antara manfaat ihsan kepada orang lain. Dan uh, jemaah sekalian sebagai uh, penutup ya di antara dalil tentang masalah ihsan adalah hadis yang terkenal yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari sahabat Abu Ya'la Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu hadis yang kita uh, tahu hafalkan bersama dalam kitab Al-Ba'in hadis yang ke-17 dalam Al-Ba'in di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda innallaha katabal ihsana ala kulli syai sesungguhnya Allah telah mewajibkan berbuat ihsan terhadap segala sesuatu. Jadi bukan hanya kepada segala sesuatu atau kepada siapa saja tapi kepada terhadap apa saja dari perbuatan kita. Jadi kalau tadi ihsan illa kulli syai' berbuat ihsan kepada siapa saja maka juga kita berbuat ihsan terhadap segala perbuatan apa yang kita lakukan. Maksudnya kita berbuat dengan kualitas yang terbaik dengan cara yang paling baik bukan sekadar asal-asalan yang penting selesai tugas yang penting selesai amanah, yang penting selesai pekerjaan. Tapi kita usahakan berbuat yang terbaik. Inna Allah kata berihsan ala kulli syait. Maka dirinci oleh Nabi kita SAW sampai beliau merinci dengan membuat perumpamaan. Ya, Kalau kita menyembelih pun, kita diperintahkan menyembelih dengan cara yang terbaik. Bagaimana menyembelih dengan cara yang terbaik? Kita menajamkan pisau kita. Agar sembelihan yang harus kita sembelih Walaupun dia harus mati di tangan kita, tapi dia merasakan kenyamanan, ya, dan dia tidak tersiksa. Kita tidak menakut-nakutinya, tidak menyiksanya, sebelum kita menyembelihnya. Dan ketika kita juga harus membunuh, ya, membunuh orang yang pantas dibunuh atau membunuh sesuatu yang pantas untuk dibunuh, termasuk hewan-hewan buas atau hewan-hewan yang mengancam kita boleh dibunuh, tapi itu pun dilarang untuk disiksa. Wa idah katal tum asinu al -kitlah. jika kalian membunuh pun harus membunuh dengan cara yang terbaik. Tidak ada ajaran yang lebih lengkap dan yang lebih mulia dari ajaran Islam yang telah disampaikan oleh nabi yang mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membawa syariat yang datang dari Al-Muhsin. Salah satu nama Allah yang diisbatkan oleh sebagian ulama kita ada khilaf tapi yang rajui insyaallah bahwa dia juga adalah bagian dari nama Allah adalah Al-Muhsin. Al-Muhsin adalah nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Dialah Allah Al-Muhsin. Maka boleh seorang bernama dengan Abdul Muhsin kerana Al-Muhsin adalah salah satu nama Allah iaitu dialah yang Maha berbuat kebaikan kepada hamba-hambanya, kepada siapa saja dari hamba-hambanya. Jika Allah melakukan seperti itu, maka Imam Bukhari lewat judul bab ini mengajak kita juga untuk berbuat kebaikan kepada siapa saja tentu saja kepada hamba-hamba Allah yang soleh dan juga hamba-hamba Allah yang belum mendapatkan hidayah yang masih jauh dari ajaran Allah pun perlu untuk kita rangkul, perlu untuk kita ajak, perlu untuk kita sapa dengan kebaikan-kebaikan. Semoga dengan kebaikan yang kita lakukan menarik mereka untuk lebih dekat dan lebih mengenal ajaran Islam dan mau bertobat uh, bertobatnya kepada Allah Subhanahu wa taala ini pembahasan kita malam ini wallahu taala alam sallallahu Alaihi nabiyina muhammadin wa alihi washabbihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh